الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وسلم. Ken bire, Al-Mu'izz al-Fatimi, a ga ri da ke golle deberi, na kuye ke gabe laga na kini soron ŋa, na yigandun taxandi soron naxa ŋa, na sadaxanin kini do soron ŋa, na naburen kiniya, na nowoye londi da ŋa yiga ya toxo ma nowoye ɲaŋi da ŋa ni karasuwa. Ken do a toxo ma kawen cinen gomu, a do kankoron cinen gomu, a do dullen cinen gomu. Soron da nafan kita da ke gollu be na giri deberi. I dunga da ke golle be a gar deberi. Ha, ayi mawludi ke xoy ŋa a ga danga maxa falle bo ba taxo sikkandi ga nanti. A ɲaɲana waxati sallen kane, sunxason callen kane, walla banon callen kane. Ken palle, a ɲi mawludi ka ɲa beri kammo. Yalla ɲa beri 12 ɲani ba. Xoyo ku ga deberi lenki moxo kebe, xoy ga deberi lenki moxo kebe. Astaghfirullah. Xoy ga deberi lenki moxo kebe. Ar joppa kundu ɲani ba. La bida anta joppene kundu ŋa wo. A yatatawwar. Mana a développé ne ya. Na wori kundu, na tati soron cikka, na ila ilandini, a telle kundu ɲa. وكان المعز يحتفل بالمولد أول الأمر في ثامن الشهر. Na wori. A ga ɲa joppana moxo kebe, il faut fana. A ɲa deberini a, o ga xaso kebe yi. Annabi ɲa xara ke xaso kundu sasa. Sallallahu alaihi wasallam, annabi ɲimen kamma. A ɲa deberini a segu. Xaso ke segu. A ɲa deberini ke ɲa. Waxati a ɲa deberini xaso ke segu. Ken palle, ثم حدث خلاف على تعيين اليوم. I da me suwa. Est-ce que o nta kota ke, o na kota ke xere xere? Kan kota i me baneni. 12 xawa deberini ke ɲani ba, a teri ke ɲani ba, ma teri ya toxo ma xaso ke segu ɲani ba, ma teri a kobu ɲani ba, ma teri a 12 on xawa deberi, o na kota bane xere xere. O na deberi. Ke me soxe ŋoro i do me naxa ŋa, soro ŋa toxo sikka da, i da ma deberi. فصار يقيم سنة في الثامن وسنة في 12 من ربيع الأول. A ra girindi fana. A sasa o ga yan moxo be, i kuro nan ko du bakka, ke khilafu ke be ga ɲa kuno nan ko du bakka noxo ŋa. O ga yan moxo be xaye tuwa. O na ɲa yirigi, o na ɲa bido ko a toxo ma seguwa. Sineriye i na ya 12. Rabiul awwal 12. Yani yirigin xalle ŋa na ɲa. Bito segundi ŋa, waga xalle o na ke ɲa maneme, o na ke ɲa 12. Kuro na ko du bakka khilafu ke noxo. Hanafa. Mana da ke su deberi. Bawoni xoy ŋa ra kanne moxo be falle. Dalila sebetinte an tono ŋa. Na bugu annabi ɲimmen cene xen kamma sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. A ga konŋo nanti nteri xaso ke 12 ɲa, walla nteri a segu ɲa, walla nteri a wurun pilli yani, walla nteri a wurun kebi yani, xo a ga danga ŋa, taxu sikkande ke moxo be. Ken dalile ga Alla ga ni no ŋa, a ga sebetinte geni, ke me, khilafu me yingirini, o na deberi ke xaso le yirigi, o na deberi bita segundi ŋa, waga o na deberi 12. Tayyib, a ɲa deberini kundu ɲa. Ken palle, استمرت هذه البدعة قائمة في مصر في الدولة الفاطميين، لا تعرف إلا عندهم فقط. Ke bida kundu sasa, ke kincigalliyana kundu, ke kincigalncare fo kundu. Ke kincigatandi fo be ga segetantallo dinan noxo, a ga kincigantalli, walla a ga kincigancare. A ɲi deberini Fatimiye ni mbana ɲa deberini Misra noxo ŋa, silamin debun kuttuntatu. A wureni silamin jamanun kuttuntatu, a ɲi ɲana Misra bana ya noxo ŋa, Fatimiyine ni mbana ɲa deberini, a tuinte me ɲi kuttun noxo. A dalla, a ga kundu ŋa, a ma daga do, a ma jofe, silamin jamanun kuttu ŋa. A taxi kundu ɲani حتى تسربت في القرن الثالث الهجري لأحد أمراء الدولة الأيوبية، وهو المظفر أبو سعيد بن زين الدين كوكبري، صاحب مدينة أربل. A toxi kundu ɲani. Ma wa te ke ga contamination deberini. A wure ma wa te ke ga nosin bakka walla ga mullintelle, ga mullintelle. Xoy soninke ŋa di Bukari Sidi ga na ro tiga funcu bane ita. A na tigancu a bonondini. Walla kempe xoy wo gene soninko ŋa ti tabi kallen ŋa na jofi an jingalle maŋa. A yo xa jofa ŋa. A toxi kundu ɲa na ga misiray, a ga misiray, ma annabi ɲimme ŋijiran dangiyen palle, a forogen dangiyen palle, sallallahu alaihi wasallam, ti komo tummi sine. القرن السادس الهجري. Komo tummi sine. Baranga kendo annabi men naxande maremme. Har komo sigi kendo tandumen do bane, walla komo sigi kendo tandumen do fillo. Man xeerin baran cakka kendo annabi ɲimmen naxanga, sallallahu alaihi wasallam. Yo xarna di komon tummindi, annabi ɲimmen teri en dange balti komo tummi sine, a joppe kembire kita ga mulli lono, islaminin jamanen Dawlatul Ayyubiyenin kiyen ŋa, i timmanke ŋa ɲi no ŋa, ken toxo ɲagen Al-Mudfar, Abu Sa'id bun Zayn Din Kawkabari, sahibu Madinat Arbil. Magarini ke tunka ɲugo kiye ɲani, a ga commencé nan jofe, a ga rono islaminin debun kuttunŋa. Ke tunka ɲugo kundu, batte suru ɲa dangani. Tunka ɲugo a na ɲi golli surun gabon deberini. A gollun po su, a gollen po gabe su ni golli sire ɲani. A gollen po gabe ni golli tiganto ɲani. Xa mire xoto xote ɲa maxa katti sufi gankaxu ŋa. Naam. Mire xote ɲa maxa yi katti manne. Katti sufi gankaxu ŋa kebe ga fitane ga fo labante. Kembire keta. فاستطاع أحدهم أن يدخل عليه بدعة الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. Kebe sufi ganko ku yogoni duruxoto, i kota dangani, na tongonda noxo, ay n kolla ke noxo ŋa, a da simme noxo ŋa, a da fami noxo ŋa, nanti ke kundu, mawludi kebe ga deberini, Misranko ŋa deberini, ke ŋa ni Dawlatul Fatimiyya ni ŋa mawludi kebe deberini, Misra ɲan xoten kamma, fo siri sire ɲani, be dina ye wani, basu sunteyi, barazu xore ɲani ila ghairi dhalika, magari ni bani yugo keni, ata kanna ŋa nanti golli siri ɲaŋana ɲani, dinan kannana ɲani, batara ɲani, xa mile be ɲa ma kati sufi gankaxu, a ga ma ɲa fo sirinda fo buren bakka me, i de raga na nene, nan kutu ke minindine. I da minindey, i da famundey, magari na xaga bid'a ke, ke ɲageni a toxo ma mawludu ke, magari ni, a ga toxo ma xaga a ɲaxanden joppana i dawla noxo, Dawlatul Ayyubiya noxo. Allahu akbar. Kembire. A ken tunka ɲo kundu, a ya gani Madinatu Arbal, a tunka ɲo a ke, xanuye be ga maxa dina noxu ŋa ba mawludi ke ga jofa ke ŋa, a da toxo ma, xembe a toxo ma naburen gebe gebe ihtifal, mana da naburen gebe. A saganne ki ma kuyen po gebe, وبالغ في الاحتفال به, a da tallan xorondi, na tallan gobondi, nan xoto hari Misranko ŋa bere moxo be. A ɲi mana beren. A ɲi ganden gebe ɲa sorono. وكان يصنع طعاما كثيرا. A ɲi ganden gebe gebe ɲa sorono. Ken ni gande ɲande. Na xollo mpaga yiganden noxo. Xollo ku kunu sasa ga xollo a ga ti yigande be kerni. 5000 رأس غنم مشوي. Wujunu keregi tammise. Yinkolla binte. A ɲi ken deberi. A ga yigandu be ga sorene. Yigandu ku soronden kundu. Wujunu keregi tammise binte. Yinkolla binte. Ken ŋa kiteni maxano. Wujunu tammi, wujunu keregi, naam, 5000, wujunu keregi tammise. Wujunu tammi selinŋe. 10000 دجاجة. Wujunu tammi selinŋe. A ga da toxo ma, o ga tini ku be ŋa manto. A da toxo folinŋu ku be ni ga toxo ma nawta toxo ma manto da bombo do, comment ça s'appelle, a jini nda غير ذلك. Xollo be ni ga rono ke ŋa, 30000 صحن حلوى. 30000 xolle, ken ni folinŋen baane. A ɲi ke ɲa taxandini i do me naxa. Sine baane, mawludi baane noxo a ga ɲi fu be deberini. وكان ينفق على المولد في كل سنة 300,000 دينار. Mawludi ke mu wanci kofumante sine, sine mawludu, mana sine su ga ya mawludu ŋa, a ga naburu ŋaxe be rono ken taray. A ga naburu ŋaxe be rono ken fere ŋa. A ga nafaxa ne be deberini ken noxo ŋa telle, komo 3000 dinare, sine su. Allahu akbar. Komo 3000 dinare. في كل سنة 300,000 دينار. A ɲi ken ɲa nafaxana mawlidi noxo sine su. Ma, tuwano be ni ga no ŋa, ku be ni, i ga ra i dinan gagati, i ga ra duna faraxu ti laharay. Yonki lunŋo i ga ra botu, i ga ra bate. ولقد صنف له بعض المشايخ مجلدا في فضل المولد النبوي، سماه التنوير في مولد البشير النذير. I go tuwaano ke toxon Al-Hafiz Ibn Dahiya. An da wari. Gollen giri. Ma tuwaano yogoni, xirisu yogoni ga no ŋa, tuwaano yogoni ɲi no ŋa waxati ŋa. Kel ni na ki nan taxu ni waxati ŋutu. Na kitabi muma laga na safa. Na mawludi ke sirondi dangani. Na fasanguntaxu be ga ye na ko. Nan ta dagante ɲani. Bida hasa, bida sire ɲani. Fofo ntey. Donc an ne xo garne taxu, est-ce que bida hasana ŋono ŋa ba? Wala bida sire, wala bida ntaxa nintani la hasanatin wa sayya. Inshallah, o yirini, o taxu be ni garini. Allah ra muriyen kamma. No ŋa na ri labo dangani. A na ri xuro dangani kebe gani towunŋa, a ro kebe gani garen. A ri kitaben daga na dabari. Na Nabi ɲimme alayhi salatu wassalam, na mawlidi ke na fasanguntaxun ga bon ka noxon ŋa. A ri kitabe ke toxo ra nanti At-Tanwir fi Mawlid al-Bashir an-Nadhir. A ga ri ken dabari. Tunga ɲi wo ke manne kado kine. A ga ra garadi be kine, a ga ra jaiza be wutuna kine, kitabe ke dabarinden. فآتاه كوكباني عليه 1000 دينار. 1000 دينار. A ra ken kitabe dabarinden ŋa. Tunga ɲi wo ke ga ɲaxali tey. A ga gemey. A ra mana dabari. A ra 1000 dinare a wutuna kine a kitabe ke dabarinden bane. 1000 dinare. A ra ken ɲa wutu na kine. Wala o fi Medinat Arbil. Ke de bebe toxo gani Arbil. Ke kunu de. Mawludu ke girnani انتشر الاحتفال بالمولد النبوي لسائر بلاد المسلمين. A giri yere. A fanken giri yere. Fanka bure ke giri yere yani. Nan canki. Kati minne i kati islamin debun kutuncuwa. Islamin debun kutuncu keta. A su da kita bane bane, a su da kita bane bane. Dingira su ga isa ga ɲani fetinŋa. Dingira su ga isa ga ɲani sallenŋa. وخاصة عند الصوفيين. Xere xere ya, sufi ganko noxu. I ɲi, sufi ganko be ni ga ɲi no ŋa waxati ŋa. Ku be ni ga ma sufi gankaxu, i ga ma famu, famu moxon po sire ŋa. I ga ra duro ni sufi gankaxu noxo ŋa. A na ɲi nta tu mani ni sufi gankaxu. Xoy lenki kiyen moxo. Kebe sugi giji men katta, أنا صوفي، وأنا صوفي. A na ɲa no i da sufi gankaxu ŋa xo kammun do ɲiɲen naxa. An ga ni tirindi i nta har bane tu sufi gankaxu noxo ŋa. I nta tu manne i men sufi gankaxu. Du sufi ganko. Xoy ŋa kongo maxa waxati moxo su. Waxati no konkun yani du sufi ganko. I ɲi, i ga rini, i ga gilli, waxati mawludu ga tinga na kiɲe. I ga dingira su, i wurunto ɲa lini, i ga rini Arbili debe key, i ga rini feti ke gomundi, i ga rini annabi ɲimme mawludu ŋa, i ga rini a gomundi, sine su. I ga na duna kara ke su, tete su, i na fare ɲa xani ma waxati ŋa na kiɲe, i su na me yi tunga ɲugo ke noxo, i su na me yi kende a toxo ma, Arbili capitale ke noxo ŋa, i na wuya toxo ma annabi ɲimme nda ke, i me diga me nda ŋani, ليقيموا بها تلك الاحتفالات البدعية. I na ri, i na wuro mancuɲa, i da ke bida ngolle ɲange ŋa. Bida ke be, ما أنزل الله لها من سلطان. Dalilu xulle ga me giri kammu ŋa, na ɲankata a deberinde ŋa, wala sebetinde ŋa. Xo ga ri ne bi idnillah. An da ɲa biran be, I na yille i falle. I na daga nan kama i ga giri noqu be ni ya. Idan, ken bire ke di ŋa xidere. مما سبق يتضح لنا أن الاحتفال بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم بدعة تمت عقب القرون الثلاثة الفاضلة. A labo dangani, geli taxu sikkandi ke noxo, na la wara na ma ke taxu naxatandi kundu, nanti bid'a toxo ma mawludu kebe go maxa kundu, salle kebe o ga ri deberi sasa, o ga ri dudangani salle na ɲa kofu sallu ŋa ya ga ɲa salli sikkandi ŋa mana xotey. Nanta joppe bira kebe yi. Annabi ɲimmen patiyen palla ga daga Allah xirinde ɲimu sallallahu alaihi wasallam. Kubeni ga ra dina nxeya maxa yi, kubeni ga ra dina ŋuta maxa yi, ken ga ni faren sahabani kuwa. Kundangiyen palle ti komo sikki do fo sine. Xarnu kubeni mana komo sikki sinu kubeni annabi ɲimen ga dunŋe ti walla ga ro xibar ti fasan gankaxu ŋa. A kite kuncu daga kama faran daga na ɲeme anteno ŋa. Annabi ɲimme ɲimme tampillen do sinon ciki xe faran naxu. Ken ɲemeya mawludi ke anteno ŋa, xo ga ri ne moxo be. Keme faran nan dangi anteno ŋa. Keme fillandi nan dangi anteno ŋa. Keme sikkandi nan li nan dangi anteno ŋa. Keme sikkandi nan dangi ma tandu be do fo sine. Ani nan joppe. Wara famu nanti, وأن أول من أحدثها هم الفاطميون. Wara famu janka nanti, soro fono be ni ga ra deberi. Jama fono be ni ga ra mawludi ke ga ra deberi. Jama fono be ni ga ra deberi. Wara tu janka nanti kun jama fono ni Fatimine nu ɲaniya. Shi'a ni ɲaniya. Shi'a ganko ɲaniya. O su xaye tu nanti Shi'a ni ŋa ni kubeniya, tuwana suwa tu Shi'a ni manne. Xonnaxu be gi maxa katta islamaxu ŋa. Xonnaxu be gi maxa katta annabi ɲimmen xojo dunko, a toxo man ka dunko ɲimmeniya. Xonnaxu be gi maxa katta annabi ɲimmen sahaba suru kube na annabi me ga sede tiya kubira annabi me ga bire domey. Xonnaxu be ni gi maxa katta annabi ɲimmen dangiyen pala ga ti kube ni mente ɲaɲaxen kamma. A ga sede i di yogoni dangani arjanna roye ŋa, xonnaxu be ni gi maxa katti ku ŋa. Ken muxuntente sere tuwanay. Shi'a ni ŋa ni kebe se, ken muxuntente tuwanay. Dina bonondano. Annabi ɲimmen sahaban bonondano. Dina mexindano. Shi'a. Ke xa sanki karas walenki. Na fa nanti fo be ga sigi. وأيضا كان الدافع لعقد تلك الاحتفالات البدعية سياسيا في المقام الأول لكسب ود أهل مصر. Wala fillan tampamu nan Shi'axu ke bane fere. I Shi'axu ke bane fere la. Nan fu be gari yonto, sababu xore be, a ya gari yonto, tafundu xore be, a ya gari yonto, ni rondi bida to mawludi ke joppa na joppa, politicien to politicien ko ɲandi rondi. Duna muriye ɲani, tunka ɲuga murunde ɲani, jamana murunde ɲani, kudo i gan katta Misranko, i gan katti xoni yunkit, i gan katti xanu ye kero Misranko ncondo munga moxo be, i gan katta Misra ɲi yemmarana moxo be, ke andi wara janka mawludi ke deberinde ŋa, o da famna janka Alla mpi mirano xo ŋa janka. Alla xibare mirondey. Faren xanuye mirondey, sallallahu alaihi wasallam. Dinan demande mi worey. Dinan demande mi worey, dinan daga kane mi worey. Manandi worey, duna mure, politique. Sere be ga folmanti politique ŋa, tunka ɲugo ŋa na tunka ɲugo a xu murunu. Président ŋa na président xu murunu. A ga terene killu be niya. Ministre ŋa na ministre a xu murunu. Maire ŋa na maire a xu murunu. Député ŋa na mula na mere. Ila gayri dalik, o ye tulenki politicien a go maxa moxo be. Tunka ɲugan su ga merene, ga merene moxo be. An ga tu. De wore fana diyan xa annabi ɲimmen xanu ye mironde. Dina xanu ye mironde. I da ke deberi ya kudo, i ga la Misira debe ke, i ga la kitta moxo be. I ga la Misira jamaane ŋa, i ga la kitta moxo be. Ken bire labo dangani nanti, moludi kebe kunda ga joppe kundu, a joppe ke joppe moxo ani, war folmana ku ŋa dangani, yo nanti janka a sagat, a to ma a sagatanta liya, fa ma'lumul bid'iyya, ma'ruful hukm fiha. Fo be ga sagatanta li. A ga kinciga ncareya. Walla a ga kinciga liya. Xo gara ko moxo be a ga me ya annabi ɲime me kiyen ŋa. A ma ya toxo ma sahaba yi dorun kiyen ŋa. Komo sikki do fo sine dangi fala meya. An da ken kinciga nta liya. A kite labante ɲani. An na daga o ga giri kubeni kanda kudo. Na taxa ke do fo ndan danganiya. Ke bale o ga na ton taxa asbabu ni beni. Gari ware yano a ga ɲi maxa hala ni beni taxa bante ma taxa filinte man. Halla tele kitabun payi. Al Bidayatu wan Nihaya. A sikki 14. Safaha 168. Al Kamil Ibn Athir. Alla tala sikku ɲerundin payi. Safaha ŋa 330. Alla tala Mawsu'u Tarikh. Alla tala ke fayi. Safaha njaate ŋa no ŋa. 364. أعياد الكفار وموقف المسلم منها. Alla tala safaha mpayi. 62. حركات الغلو والتطرف. Alla tala kitabe xa fayi. A safaha 150. Ken bire wona ta nangana akhir karim. Kiyani a toxo ma o gere ya xanu. Radofunde ya xe maxayi. Na digan bucunnu ko. Na tolli bane tu bakka tollu yi noxo ŋa walla toxo ma bakka babu sen noxo ŋa. Kudo an na ɲa, an na tu nanti golle kebe o ga noxo lenki, a ga joppe moxo be. Folmane, an na folmane tunga noxo ŋa. A suna wase toxanda ŋa kumpay. Kiyani, walla gan azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala gan na fame ɲoŋo dangani. No illande kattan ŋa killen potolongonten ŋa. Na nabi men cunna, na to ma fo labanten koyi. No ɲa wutundano da golɲaŋa nayi. O yetta karagandi ŋa. Allah gana ro muru. وصلى الله على نبينا محمد وآله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك اللهم وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.